Chin Thuthang rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, a hmaisabik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuihni August ni 21, tlawngkai ninga ni, zinglam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Mizoram ah tualsung beer le wine tuahsiatnak an dilmi cu a cozah in a lungkimpi. H. Lalramdinpui thattu theih a si zo. Trump in Iran lakah economic D-Day a phuang. Min Aung Hlaing Belarus ram a tlawng. Bangladesh in ULA AA cu de facto dinhmun in a zohthlang. Japan boxing lektu Teraku in Shan ram ah tlawng inn a sahsak. Paisa a pe thei lotu ramkhelmi thawngtla pawl cu hnakhung an ṭuanter. CDF Lautu le MTC, MDF tongkhawm awknak an nei ti pawl an si ding. Mizoram ah tualsung beer le wine tuahsiatnak an dilmi cu a cozah in a lungkimpi. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma hohanak in Mizoram zu lam dan Liquor Amendment Act 2025 hnuai ah tualsung thingthei rah thawn tuahmi beer le wine license pek suak ding hriltu pawl hrang dinmi committee an tokhawm ih a diltu mi 99 an zohfel tikah mi 11 an tling tiah theih a si. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma cun ka ngai pawimawh hmaisabik cu kut hnaṭuantu pawl an si ih an thingthei pawl man zet ih an zuar theinak ding remcang kan tawlrelsak ding a lungawi um tuk. Tulai thiamnak hmangin tuah a si ding ih milai hriselnak ngai pawimawh in Food Safety Standard vekin fehpi ding hi kan thupiter zet tiah a sim. Beer le wine tuahtu hriltlinnak committee cun PowerPoint thawn beer le wine tuah dan pawl zohfel dan le tahfung pawl sinfiangnak an nei ih tahfung vekin food safety a thlun thei maw, a tuahnak thilri pitling a nei maw, cuih thilri pawl ṭha zet in kilkhawi dingah milai le sumpai a nei maw, Mizoram ramsung thingthei rah hmang ding ti sehla a tlin pei maw ti pawl an tel. Tualsung beer tuah a diltu hi mi 96 an si ih wine tuah a diltu hi mi pathum an si. Hriltlingtu committee cun a diltu pawl kha interview an tuah ih a theih dandan in a hmunhma pawl tla an va zoh. Tualsung beer tuahtu dingah mi 11 cu pomfel an si zo ih a dang mi 13 khal caan pekin zohfelnak an neipi sal leh ding tiah theih a si. H. Lalramdinpui thattu theih an si zo. Mizoram Saklam Mualthuam khua ih um H. Lallawmpuia ih fanu kum 15 mi H. Lalramdinpui cu kum 20 a simi Denghmingthanga le kum 34 a simi Lalneikima te pahnih ih thahmi a si tiah Mizoram palik in an phuang. Denghmingthanga le Lalneikima te pahnih cu Mualthuam North khuami an si ve ih palik in vei ziangmawzat lai thu an rak sut rero zo. Mizan August ni 20, 2026 ah Lunglei Special Investigation palik hmaiah an phuang aw a si. An phuan awk vete in palik cun an kai cih ih mizan sun hnuah khan thawnginn ah an khum hngal. H. Lalramdinpui cu August ni 5, 2026 ah Mualthuam North Phunriat kiangah thi cia in le a ruang nam cia in an rak sermi a si ih a thih dan an cekfel tikah a hngawng ah thil zum pakhatkhat thawn sunnak hma pahnih a um ih tlun sangin tlak ruangih ngahmi hliamhma khal hmuh a si. Mi hrek cun kaihhrem le sualpit a tuar ruangah a thi tiah an zum nain palik pawl cun sibawi in a ruang pum in an cekfel ih an nemhnget hnu lawngah ziang ruangah a thi timi theih a si ding thu an than. H. Lalramdinpui cu August ni 3 zan ah khan a hlo ih August ni 5 ah khan an khuasung tlawng inn dunglam ah a thi cia in an ser. H. Lalramdinpui cu August ni 3 zan ah khan an umnak inn ihsin a suak ih a tlung nawn lo ti a si. Khuasung mipi in hramlak le an khuasung hmun tinkim ah an hawl rero ih an hmu thei lo. Cun hnu August ni 5 ah an hawl cianak an khuasung tlawng inn dung rori ah a ruak an hmu tiah theih a si. H. Lalramdinpui a hlo timi thu hi a hlo thawk ni ihsin thawkin tuini tiangah Mizoram mipi pawl ih an buaipi zetmi tla a si. Trump in Iran lakah economic D-Day a phuang. American President Trump cun keimah vek ih Iran hmasawnnak ding le ṭhatnak ding ruat in Iran thurelpitu zohman an um lo ding. Asinain cuih ka tawlrelmi cu Iran in a duh lo. Curuangah tuini ah Iran ih tuar hrih lomi le leitlun mipi hmuh dah lomi pulsum leilawn do awknak maksak economic war cu Iran lakah kan fehpi thlang ding a si. Iran in thazaang a nei lo, sumpai a nei lo, an sumpai khal in man a nei nawn lo, raldo lawngpi khal neihmi a nei nawn lo. Iran business sangka rak ontu, vanzam ṭumnak airport rak hmangtirtu, sumpai pek awknak platform rak onsaktu, dan lo ih oil phurnak lamzin rak onsaktu ram pawl nan um asile bang cih uh, nanmah te nan theih awk ko kha. Economic D-Day kan thok zo a si. Curuangah USA ṭuanpi ram pawl khal in in dinpi ih Iran hringhronak hi kan cemter a ṭul a si, tiah Trump cun a social media cahmai ah a tarlang thu theih a si. Min Aung Hlaing Belarus ram a tlawng. Ralbawi ihsin President sinak pe awtu Min Aung Hlaing cu Russia khualipi Moscow ihsin mizan August ni 20 ah Belarus khualipi Minsk ah a thleng tiah theih a si. Belarus Prime Minister Mr. Alexander Turchin thawn tongawknak an nei ih Myanmar le Belarus Business Forum ah thusimnak a nei cih tiah theih a si. Min Aung Hlaing le a rualpi ṭha Belarus President Alexander Lukashenko khal a tong ding thu theih a si. Russia ram President Putin ih sawmawknak vekin Min Aung Hlaing thawn Moscow khuapi ih tonkhawmnak an neihnak ah lungkim tlangmi MOU thupi 12 mingkhen an tuah ngah thu theih a si. Mingkhen thu lungkim tlangnak an neihmi pawl cu Russia Orthodox biakinn Yangon ah sak ding, Tuluk le North Korea ramri ih um Vladivostok khuapi ah Myanmar consulate rei hlan ah ong ding, Myanmar ram ah lungmei hol cetzung, zinan suannak cetzung sakin tipi thuanthum hnuai alh thei ti le natural gas pawl laihsuak dingin ṭuantlang a duh thu Putin in a rel. Russia in liquefied natural gas, LNG, zolh awk dan ding le kan dungkum ih an rak lungkim tlangmi nuclear power plant project tuahsuak tengteng an tum thu khal theih a si. Thil tuahnak cetzung, dawm tuahnak cetzung le Myanmar ram thlanglam ih tipi kap tluan ah lawng colhnak sak ding, cyber security, aerospace technology le ram hnih ralkap karlak rallam zultlangnak nei peh vivo ding, ralven lam, kilhimnak lam, thlaicin lam, cetzung lam, fimthiamnak lam, science le khualtlawng suangbawlnak lam pawl tiang an ṭuantlang vivo tum thu an rel ih, tuikum January thla ih an thokmi free visa ruangah ram hnih mipi le khualtlawng pawl karlak a ṭhangso vivo thu le natural resource le thlaicinnak hrang leiram million 30 lai Myanmar ram ah a um ruangah Russia ihsin Myanmar ram ih sumphum dingah Min Aung Hlaing cun forhfialnak a nei phah a si. Tui ih lungkim tlangnak an neihmi pawl hlei ah thil dang pawl khalah kap hnih ṭuantlang thei dan ding le hminkhen dang pawl tuah peh vivo thei an tum thu theih a si. Bangladesh in ULA AA cu de facto dinhmun in a zoh thlang. Mai miphun le ram a hlo zik cuahcomi hrang dothlengnak tuahtu ULA AA cu rampi pakhat a cozah a si lo len mahte hmunram uktu de facto dinhmun in Bangladesh in a zoh rero thlang tiin hmuh a theih. Dothlengnak tuah hriamkai lakih hlawhtling bik le mai duhmi ngah ding ih zuamtu ULA AA cu a ram hnen a simi Bangladesh ram cun dan vekin an pom ti theih ding a um hrih lo nain a tak ram ah anmah thawn pehtlaih ding a si ti a fiang zet ding. AA pawl in Bangladesh mi 24 an kaihmi pawl cu Bangladesh ram ramri kiltu BGB palik hnenah August ni 19 ah pek awknak an neihmi a si ih Bangladesh ram in ULA AA hi rampi pakhat lo len mahte rorel theimi hmunram tluk ih sangin a pehtlaihmi hi hmuh theih a si. Japan boxing lektu Takeru in Shan ram ah tlawng in a sahsak. One Championship ih Flying Kickboxing Champion nehnak codahtu Japan rammi kum 35 mi Takeru Sagawa in Shan ram Taunggyi khuapi ih Buddhist biaknak lam tlawng ah tlawng inn thar a sahsak thu theih a si. Hi tlawng inn saknak hrang Takeru le Japan Foundation pawl in fund an rak hawl ih cutin an rak sak thokmi a si. Tuikum August ni 18, 2026 ah amah rori ra in ongnak puai a ra hmangpi a si. Takeru Sagawa hin Vietnam ram ih rethei nauhak pawl hrang tlawng inn a rak saksak zo ih Laos ram khalah sak a tum thu theih a si. Hi ram pawl lawng si loin Southeast Asian ram ṭhenkhat pawl ih khuapi pawl khalah fimthiamnak lam thawn a pe awmi pawl ah bawmnak pek vivo a tum ih tlawng inn khal a ṭulnak nak hmun ah sak peh vivo a tum thu theih a si. Boxing a lehnak ihsin tangka a ngahmi pawl hmangin nauhak pawl hlawhtling theinak ding hrangah lam hmuhtu si a duh thu hmaiton thusuhnak an neihnak ah a rel dah. Takeru hin kum 2024 Myanmar ram tilian khalah sumpai bawmnak a rak pe dah. Myanmar boxing lektu Tan Sin thawn khal an rak thong aw dah thu, tucun lehpannak lam a bansan hrih thu thei a si. Paisa a pe thei lotu ramkhelmi thawngtla pawl cu hnakhung an ṭuanter. Taungu thawnginn ihsin Baku ramṭhen Tayawadi thawnginn ah a ummi ramkhel thawngtlami mi 100 telin a dang thawngtla pawl hnenin mi pakhat ah ting 3 ciar thawnginn kiltu palik bawi le a tirhkah pawl in an dil ih a pe thei lotu pawl cu nisa lakah sunvu lo thlawh an sor, zun ek thiar awknak pawl thianfai an fial, tiah Myanmar ram pumhuap thawngtla pawlkom PPMN in a sim. August thla zarh hnihnak ihsin thawkin Taungu thawnginn ihsin Tayawadi thawnginn ah a ra ṭhawntu pawl kha thawnginn sung tirawl le umtlannak a remcang theinak ding hrangah tiah phuahlam hawl in sumpai ting 3 ciar an dil thu theih a si. Paisa a pe thei lotu pawl cu sun nihlawh nisa lakah lo thlawh an fial, cule mualpho ningzak ko in ek inn lam hnaṭuan pawl an fial hrimhrim, tiah PPNM ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Hitivek ih paisa ting 3 dil awknak cu Tayawadi thawnginn lam officer Pi Phiu Aung le Tangwante pahnih in ṭuanvo lakin hramhram ih an khonmi a si ti khalin theih a si. Sumpai a pe theitu le pe thei lotu karlak ah thleidannak nasa zet an tuah. Sumpai pe thei lotu pawl cu hnakhung an fial, a pe theitu pawl cu an olh ti a si. Hitivek ih thawnginn sung paisa khon cu thawnginn thlun ning kalhmang le thawnginn dan le dun pawl thawn a kal awk a si. Tayawadi thawnginn lawng si loin a dang thawnginn pawl khalah ting 3 in ting 5 tiang an dil ve ti khalin PPNM in theihternak a nei a si. Cule sumpai pe thei lotu pawl cu umhmun ṭha an pe lo hleiah thawnginn kiltu pawl khalin ti duhdah zetin an zoh ti a si. CDF Lautu le MTC MDF tongkhawm awknak an nei. Chinland Council CC sungtel CDF Lautu le Chin Brotherhood CB sungtel MTC MDF ih ṭuanvo neitu pawl cu August ni 17 ni ah Mizoram Siaha khuapi ah tonkhawm awknak an neih thu theih a si. Tuiṭum Mizoram Siaha khuapi ih an ton awknak ah mipi raltlan pawl kirsal dan ding thu, Chin ramkulh thlanglam Laitlang lam ih ralhmai ra nawltu ralhrang pawl cu ziangtin hmunkhat tein dotlang thei dan ding timi le zalen zet ih lamzin hmantlang thei dan ding thu pawl relkhawmnak an neih thu theih a si. CDF Lautu le MTC MDF te pahnih hi tu vekin cabuai par ih thu an rel tlang thei sal cu lungawi umza rori a si. MTC MDF pawlkom hi ZZLMS khalah an tel thu theih a si. ZZLMS sullam cu Zotung, Zophei, Lautu, Mara le Senthang ti duhnak a si. Tuini August ni 21 tlawngkai ninga ni zinglam ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawkin a cem tiang in rak ngaisak ringringtu nan zate parah kan lungawi. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.